Hasteo hamya raida bai kwbangma Bangladeshi rok habwi tongo, aroni bisingo kebo kebo romjago, phiyaba maximum Bangladeshi rokno romjakya. Chasalni horo Agartala railway station o khorokchuku Bangladeshi no romkha GRP police. Romjaknairokni bisingo khorokdok wngkha bwrwi tei khoroktham wngkha chwla. Romjaknairokni mung wngkha Nilupa Begum, Ripon Pramanik, Jonoti Akhtar, Miraz Khan, Akash Hawladar, Liton Hawladar, Salma Begum, Ibrahim Akun tei Surbi Ali. Borok Delhi, Bengaluru, Gujarat o thangna bagwi Agartala railway station o phaikha hwnwi sai mankha. Borokno nugwi belaino doubt wngma bai borokno romkha police. Romjaknairokno police remand sanwi Koktisala Dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha. আমরা গতকালকে নয়জন বাংলাদেশি নাগরিককে গ্রেপ্তার করেছি আমরা আগরতলা রেল স্টেশন থেকে। তো ওরা প্রত্যেকেই মানে আমাদের ভারতবর্ষের বিভিন্ন জায়গাতে যেয়েছিল এবং যেতে চেয়েছিল এবং তারা অবৈধভাবে ভারতে প্রবেশ করে। তো তাদের নাম জিজ্ঞেস করলে বলে একজন নীলুফা বেগম, জান্নাতি আক্তার, মিরাজ খান, আকাশ হাওলদার, লিটন হাওলদার, সালমা বেগম, রিপন প্রমাণিক, ইব্রাহিম আকুন্দা, আরেকজন সম্রাট আলী। তো আমরা আগরতলা জিআরপি থানাতে এই বিষয়ে একটা মামলা নিয়েছি, আইপিসি এবং foreigner act, IPP act অনুসারে। তো আজকে আমরা তাদেরকে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি। তো দেখা যাক, মানে আমরা ওদেরকে মানে ইন্টারোগেশনও করা হয়েছে এবং আরও ফার্দার ইন্টারোগেশনের জন্য মহামান্য আদালতেও প্রার্থনা করা হয়েছে। তো এবং এই মামলার সঙ্গে যারা যারাই যুক্ত আছে, আমরা সবাইকে আইনের আওতায় এনে তাদেরকে গ্রেপ্তার করা হবে। A salo Agartala railway station ni GRP thanani OC Tapas Das sakha, Bangladeshi rokno hamya raida bai ha kotoro chitokmani tei hasteni bisingtwi ha kotorni kwbangma pradesho pirsajagwi thangmani, aboni ukologo kaisa kotor target tongwi mano Bangladeshi rokni hwnwi sakha police. Aswk BSF police rokni kwrak naikolmung tongmani yagulo bo bahai khe Bangladeshi rok hasteo habwi man, abono twi kwbangma swngmung achaijak tongo swng lukurokni khao. Bureau Report, Kok Khorang.